צאלט מען דף כ"ו עמוד א', רבי ישמעאל אומר אינו חייב אלא על העתיד לבוא. למה לי לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דער חודש לכ' ספאנסער רבי מאיר יוסף צאנגער, כבוד התנא אלוקי רבי שמעון בר יוחאי, אייבערשטער זאל תורתו מגן לנו ולכל ישראל אמן, מ'האט געבעטן דעם מאן אויך זאל לערנען לזכות רבי משה בן חיה מרים נעכע לרפואה שלימה. געשטאנען די משנה. געשטאנען אין די משנה, רבי ישמעאל אומר, אינו חייב אלא על העתיד לבוא. אונז האבן געלערנט א מחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, איז מען מחיוב אויף א שבועה וואס איז לשעבר אדער נישט. so די גמרא גייט דא אריינקריכן, וואס איז די מקור פון ביידע שיטות. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט, שטייט לגבי די קרבן עולה ויורד, א שבועת ביטוי, די שבועה פון ארויסזאגן שטייט א חלק פון די פסוק, להרע או להיטיב. אין לי ווייס איך נאר, אלו דברים שיש בהן הרעה והטבה, ער האט געזאגט ער גייט נישט עסן דאס איז להרע ער טוט זיך שלעכטס, אדער ער שווערט אוכל דאס איז להיטיב ער טוט זיך עפעס גוטס, און טאמער האסטו געשוואוירן פאלשערהייט ביסטו חייב א קרבן, אבער טאמער האסטו געשוואוירן אזא סארט שבועה שאין בהן הרעה והטבה, ס'איז ער ווארפט סתם א שטיין אין די ים אריין, ער לאזט זיך ארויס די tension, ס'איז נישטא קיין הרעה אדער הטבה, ניין וויאזוי ווייסטו אז מ'איז אויך חייב אויף דעם א קרבן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אוי נפש כי תשבע לבטא בשפתיים, איז משמע יעדע סארט שבועה וואס מען זאגט נאר ארויס איז מען מחיוב א קרבן אפילו אנדערע זאכן, ס'איז נישטא קיין הרעה והטבה, נישט קיין חילוק, האסט ארויסגעזאגט מיט די ווערטער פון מויל ביסטו שוין חייב. אין לי אלא להבא, למעשה ווייס איך נאר טאמער ס'איז אין די future, די פסוק זאגט להרע או להיטיב which איז. אין די future, לשעבר, אכלתי ולא אכלתי, זרקתי ולא זרקתי, אין די past tense, מנין וויאזוי ווייסט אז מען איז אויך חייב א קרבן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, לכל אשר יבטא אדם בשבועה, פון די ריבוי לכל, בין איך מרבה אפילו א שבועה לשעבר, אזוי האלט דברי רבי עקיבא, האלט רבי עקיבא. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל דינגט זיך און ער זאגט להרע להיטיב להבא. להרע להיטיב מיינט אין די future, נישט אז אויף עפעס וואס ער האט געשוואוירן אויף אין די past tense. אין לי ווייס איך נאר, אלו דברים שיש בהן הרעה והטבה, ער האט געשוואוירן ער גייט עסן, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן, אבער סתם להבא אויף דברים שאין בהן הרעה והטבה, מנין וויאזוי ווייסטו אז מ'איז אויכעט חייב א קרבן? אמר לו האט רבי ישמעאל געענטפערט צו רבי עקיבא ווייל ס'שטייט מריבוי הכתוב, שטייט ער לכל, לכל אשר יבטא אדם בשבועה איז מרבה אפילו ווען ס'איז דברים שאין בהן הרעה והטבה אויב ס'איז להבא. להבא. any method להבא. אמר לו האט רבי עקיבא געזאגט אם ריבה הכתוב לכך אויב ער געזאגט אז אפילו מ'איז חייב אפילו אויב ס'נישטא קיין הרעה להטבה אדער הטבה ריבה הכתוב לכך קען זיין אפילו לשעבר as well אזוי ווי דו זאגסט יעצט everything everything פון די זעלבע ריבוי אליינס לכל אשר יבטא ביסטו מרבה אלעס אפילו א שבועה לשעבר. דאן פרעגט די גמרא לכאורה שפיר קאמר ליה רבי עקיבא לרבי ישמעאל רבי עקיבא האט גוט געענטפערט פאר רבי ישמעאל וואס איז באמת די reason פון רבי ישמעאל וואס ער איז נישט מרבה א שבועה לשעבר פון די לכל אשר יבטא. אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געענטפערט, רבי ישמעאל ששימש את רבי נחוניא בן הקנה, רבי ישמעאל וואס האט באדינט רבי נחוניא בן הקנה איז געווען א תלמיד וואס האט מקבל געווען שימוש פון אים, ער האט מקבל געווען הדרכה פון אים, שהיה דורש את כל התורה כולה בכלל ופרט, דער רבי האט געדרשנט גאנץ די גאנצע תורה די כלל ופרט, אויב אזוי אי נמי דער תלמיד רבי ישמעאל האט אויך געדרשנט דורש בכלל ופרט, די גמרא וועט שוין מסביר זיין, אבער דרך אגב אונז האבן באמת א real א שטארקע שייכות צו רבי נחוניא בן הקנה, אונז זאגן at least צוויי מאל א טאג, very good, צוויי מאל א טאג ביי די קרבנות, און פאר די וואס זאגן נישט קיין קרבנות מאכט מען כאטשיג אפאר וואכן אין א יאר, בשעת ספירת העומר זאל מען זאגן אנו בכח, און דאס האט רבי נחוניא בן הקנה מחבר געווען. אין שלחן ערוך הרב אין סימן תפ"ט סעיף י"א שרייבט ער זייער אינטערסאנטע לשון, ער רעדט דארט וועגן הלכות ספירת העומר, שרייבט ער ויש נוהגין מטעם הידיעה להן על פי קבלה, לומר צו זאגן אחר כך מזמור של אלוקים יחנני ואנו בכח. now אין די הערות ברענגט ער די מקור צו דעם, וואס אז מ'זאל זאגן ביי ספירת העומר זאגט ער ס'קומט פון די סידור פון די סידור האריזל, די לשון דארט איז אחר כך יאמר תפילת ר' נחוניא בן הקנה שהיא אנו בכח, so סתם אינטערסאנטע לשון אז אנו בכח איז referred to די תפילה פון ר' נחוניא בן הקנה. now אין די גמרא זאגט אין חגיגה דף י"ב עמוד א' אז רבי עקיבא האט באדינט נחום איש גמזי, so מ'גייט גיימיר יעצט זעהן אז רבי עקיבא ששימש את נחום איש גמזי שהיה דורש את כל התורה כולה בריבוי ומיעוט און ממילא האט ער אויך געדרשנט אי נמי דורש ריבוי ומיעוט האט אויך געדרשנט ריבוי ומיעוט. sorry. so יעצט די האט ער אויך געדרשנט אזוי ווי די רבי האט געדרשנט. now חגיגה י"ב עמוד א' שטייט אז רבי עקיבא האט באדינט נחום איש גמזי 22 יאר, א לאנגע צייט, ער האט ממש מקבל געווען, זיין תורה איז געקומען פון פון די רבי. now ס'דא, דארט ווערט קלאר אז האט אויך מקבל געווען פון נחום איש גמזי נאך א דרך הלימוד, פארוואס? נחום איש גמזי האט געדרשנט כל עשין שבתורה, רבי עקיבא האט נאך געדרשנט, זעט מען אויך אז ער האט געדרשנט כל עשין שבתורה, די גמרא זאגט אין פסחים דף כב עמוד א', אז שמעון העמסוני היה דורש כל עשין שבתורה עד שהגיע לאת השם אלקיך תירא, ער האט נישט געוואוסט וואס מרבה צו זיין און ממילא he pulled back, ער האט זיך גלייך פורש געווען, ער גייט נישט דרשנ'ען די עשין, עד שבא ו. רבי עקיבא, רבי עקיבא איז געקומען און האט געדרשנט את השם אלקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. נאך האט ער מקבל געווען צו די אז די מידה פון נחום איש גמזי איז געווען ער האט געזאגט א גאנצע צייט גם זו לטובה, די גמרא תענית כא עמוד א' שטייט ער האט געהייסן איש גמזי און אלס דעם ווייל ער האט געזאגט גם זו לטובה אלעמאל. now גראדע דער רבינו חננאל דארט שרייבט אז דאס איז נישט די פשוט'ע טעם, די פשוט'ע טעם איז ווייל ער איז געקומען פון די שטאט גמזי. די פסוק ווערט דערמאנט אין דברי הימים שטייט א שטייט אז ס'דא א שטאט גמזי, מ'ווייסט היינט אויך וואו ס'איז, ר' משה זאלבמאן זכרונו לברכה איז שווער, איז געווען די גמזי'ער רב, ס'דא אין בית שמש איז דא א גרויסע רב פון די עדה ר' שיע ראזענבערגער איז א זון פון דעם גמזי'ער רב, so דער שטאט איז געווען, די פשוט פשט וואס יעדער איינער ווייסט אז נחום איש גמזי ווייל ער האט געזאגט גם זו לטובה איז גארנישט די פשוט'ע פשט, די פשוט'ע פשט איז ווייל ער איז געקומען פון די שטאט, נאר נאכדעם האט ער נאך די מעשה האט מען אים גערופן מיט דעם נאמען און מ'האט עס connected צו דעם. איז די מעשה זאגט גם זו לטובה. 100%, so that became like a play on words. Pun intended, right? דאס האט מען געמיינט. Now רבי עקיבא האט אויך מקבל געווען אזא דרך הלימוד פון זיין רבי, ער האט געזאגט כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, די ליטווישע ספרים זענען busy, די חילוק צווישן כל מה דעביד רחמנא לטב עביד צו גם זו לטובה, but ער האט דאס מקבל געווען פון די רבי. Now בדרך אגב איז דא א beautiful ווארט פון ר' משה פיינשטיין זכרונו לברכה אין זיין ספר דרש משה, אויפן פסוק בהעלותך את הנרות ברענגט רשי צוויי פשטים, א', שתהא עליו עולה מאליה, number two, מעלה היתה לפני המנורה שעליה הכהן עומד ומיטיב את הנרות, ס'געווען אזעלכע steps אין front, ווייל לכאורה איז שווער, ווי זעהן מיר אזא זאך אז פון איין איין פסוק זאל מען ארויסלערנען צוויי לימודים, ס'איז נישט אזא common זאך. זאגט ר' משה בעצם איז עס איין point, ס'היינו הך. פארוואס? די מנורה איז מרמז אויפן תורה הקדושה, די אור התורה, און ס'קומט אונז לערנען וואס איז די דרך, וואס איז די ריכטיגע וועג ווי אזוי א רבי דארף לערנען מיט די תלמידים, ס'איז נישט גענוג אז מ'לערנט סתם די לימוד אליינס, נאר ער דארף זיי train ען און לערנען מיט זיי עד כדי כך אז ביים סוף פון די לימוד זאל שוין דער תלמיד קענען נעמען דעם מהלך און עס נוצן אויף אנדערע פלעצער, אזוי ווי מ'זעט דא, מ'האט ממש געלערנט ווי אזוי צו לערנען, ווי אזוי עס צו literally put into effect אז מ'זאל עס נוצן פאר זיך אליינס. דאס זאגט רשי, שתהא השלהבת עולה מאליה, ער זאל שוין וויסן אליינס דער פלאם וואס דו האסט אנגעצינדן, דיין תלמיד וואס דו האסט אנגעצינדן, זאל שוין זיין מאליה, זאל עס קענען פון זיך אליינס. אבער די דרך אנצוקומען עס צו דעם איז, נאר אויב דער מלמד איז אזוי מין קלאר אז פאר ער לערנט עס מיט זיי, טוט ער עס אויך אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און דאס איז מרמז אויף במעלה היתה לפני המנורה, פארוואס? ווייל די מנורה איז נישט געווען בעצם אזוי הויעך, און מען קוקט אריין די details ווי הויך איז געווען די מנורה, סך הכל געווען 18 טפחים, ווי הויך איז 18 טפחים? בערך 6 פיס, נישט ווער ווייסט וואס, מען האט נישט געמוזט האבן קיין step אנצוצינדן די מנורה, נאר וואס דען? ווען מען שטייט אויף די floor קען מען נישט גוט זען די מיט א פונקטליכקייט די אויסגעברענטע קנויטן ווי אזוי עס צו clean ען, א מענטש וואס איז נישט קיין קיין זעקס און א האלב אדער זיבן פיס קען נישט אזוי צוקומען, איינמאל ס'איז אבער דא steps אין front פון דעם, קען ער אריינקוקן, קען ער גוט זען מיט א קלארקייט, און ער ווייסט exactly וואס מ'דארף ארויסנעמען, וואס מ'דארף צולייגן, דאס איז דא מרומז. דער מלמד דארף זיין עומד ומיטיב, מיט א מין קלארקייט, ער זאל קענען זען די שלהבת עולה מאליה, דורך דעם וועט ער זיך קענען אויסלערנען וואס צו טון. וואס? פארוואס דארף מען דריי steps? א מענטש איז קליין דארף פיר steps. טאמער איז אכט פיס הויך דארף ער גארנישט, right? מ'רעדט דאך אבער דעם, מ'האט געמאכט אזא average אז מ'זאל קענען זען מיט א גוטע view, דריי א טפח each step, מ'זאל קענען גוט אריינקוקן, מ'זאל קענען צוקומען צו זען וואס מ'דארף טון. וואס? יא. דריי steps, יעדע step איז בערך א טפח. דריי טפחים, א פיס, so elevator, גענוג אז ער קען, עס איז געווען בעצם בערך זעקס פיס הויך, א נארמאלע מענטש איז צווישן פינף. עס sound שוין almost אזוי ווי די ליטווישע וואס זענען מסביר די חילוק צווישן רבי נחוניא הקטן צווישן גם זו לטובה און כל מה דעביד רחמנא לטב עביד. עס איז דקות'דיגע חילוקים, יא. Okay. Now, אנהייב מסכתא איז מען שוין אריין אין די details, די mechanics פון צו מען גייט בכלל ופרט צו מען גייט מיט ריבוי און מיעוט. So מאי רבי עקיבא, דא וועלן מיר נאר גיין בקיצור נמרץ just מען זאל פארשטיין. So מאי ריבוי, מאי רבי עקיבא דדריש ריבוי ומיעוט, וואס איז די שיטת רבי עקיבא וואס דרשנ'ט ריבוי ומיעוט, דתניא וואס האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט לגבי די קרבן עולה ויורד, או נפש כי תשבע, any סארט שבועה, ריבה, ס'משמע יעדע סארט שבועה וואס קען זיין איז included אין די פסק. להרע או להיטיב איז א limited edition, מיעוט, ס'איז שוין דא א מיעוט, איז נאר חייב נאר אויב ס'איז להרע או להיטיב. צום סוף שטייט כ"ו עמוד א', לכל אשר יבטא האדם, anything, חזר וריבה, איז יעצט דא א כלל ופרט וכלל, so ריבה און מיעוט, איז דא א ריבה און מיעוט און ריבה. יעצט, האסט מרבה געווען אלעס, איז ריבה הכל, ריבה און מיעוט וריבה האסטו געדרשנט אלעס, any סארט שבועות. ביסטו מרבה, און איך גיי ארויסנעמען איין מיעוט that's excluded. So מאי ריבה וואס האב איך מרבה געווען? ריבה כל מילי, איך האב מרבה געווען אלעס אפילו אויב עס איז נישט להרע או להיטיב. ומאי מיעוט וואס האב איך ארויסגענומען? מיעוט דבר מצוה, אז דער וואס שווערט צו צושטערן א מצוה איז די שבועה נישט קיין שבועה און ער איז נישט חייב אויף דעם. ווייל נשבע לבטל את המצוה, דאס איז די most likely, די most not similar וואס מ'דארף ממעט זיין פון די חיוב פון שבועה מער פון any אנדערע שבועות, און היות מ'איז נאר ממעט ביי ריבוי מיעוט וריבוי נאר איין זאך, די ווייטסטע זאך, איז מסתבר אז דאס גייט מען ממעט זיין. רש י דא איז מסביר מיעוט מצוה ווייל דאס איז א זאך וואס בעצם קען מען נישט, פארוואס? ווייל די זעלבע זאך לגבי א משנה את הידיעה, א זאך וואס יעדע איינער ווייסט פאר א פאקט, דאס צו change ען איז אויך excluded. די reason איז ווייל די ביטול מצוה קענסט עס נישט מקיים זיין, ס'איז א שבועת שווא, דו האסט נישט קיין כח מבטל צו זיין א מצוה, אויב אזוי איז דער קרבן נישט אויף דעם. די זעלבע זאך ווען איינער שווערט מבטל צו זיין א זאך וואס איז ידיעה לכל, ער זאגט עס עפעס אנדערש איז אויך א שבועת שווא, so די זענען excluded, זיי זענען נישט included אין די קרבן. קומט אויס, עס חייב אויף אלע סארט שבועות, סיי טאמער ס'איז יא להרע להיטיב, סיי טאמער ס'איז נישט להרע להיטיב, סיי לשעבר, סיי להבא, אלעס גייט זיין included. דאס איז אויב איך גיי מיט די וועג פון ריבה מיעוט וריבה. ורבי ישמעאל דורש כלל ופרט, אוי נפש כי תשבע לבטא בשפתיים, any סארט שבועה איז א כלל, מען איז מחייב א קרבן ביי יעדע סארט שבועה. להרע או להיטיב איז א פרט, there's certain limitations, not everything. לכל אשר יבטא אדם בין איך נאכאמאל כולל, חזר וכולל, כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כעין הפרט, כ'בין נאר מרבה אזעלכע סארט פרטים וואס זענען similar צו די פרט mentioned דא אין די פסוק, כ'גיי נאר מרבה זיין א שבועה וואס איז similar צו להרע להיטיב. וואס דארף זיין similar? מה הפרט דלהרע להיטיב מפורש שטייט קלאר אין פסוק להבא, אויב אזוי אף כל להבא, דווקא א שבועה וואס איז אין די future, אבער א שבועה וואס איז אין די past tense גייט מען נישט זיין מחיוב. so אהנע כללא, די לעצטע כלל פון די פסוק גייט העלפן לאתויי מרבה צו זיין, כ'גיי עפעס צולייגן וואס כ'האב יעצט eliminated, כ'האב eliminated אלעס וואס איז לשעבר. דער קומט דער צווייטער כלל נאכדעם, אפילו דברים שאין בהן הרעה והטבה, אפילו אויב ס'נישטא קיין הרעה והטבה מ'איז חייב אויף דעם א קרבן, אויב ס'איז להבא. איך גיי ווארפן א שטיין אין ים, איך האב גארנישט דערפון, ס'איז להבא גיי איך יא זיין חייב א קרבן. אהנע פרטא, דער פרט פון די פסוק, להרע להיטיב וואס איז למעוטי אפילו דברים שיש בהן הרעה והטבה, אפילו א זאך וואס איז יא דא הרעה להטבה, אבער אויב ס'איז לשעבר, גייסטו נישט זיין חייב א קרבן. פרעגט די גמרא, איפוך אנא, אפשר זאגט פארקערט, דער לעצטער כלל איז מרבה א שבועה לשעבר, דער פרט זאל ממעט זיין זאכן וואס זענען נישט הרעה והטבה. אמר רבי יצחק, כ'דארף די שבועה זאלן זיין דומיא דלהרע או להיטיב. מי שהסירו משום בל יחל דברו, די שבועה זאלסטו עובר זיין, ווען דו פאלגסט נישט די שבועה זאלסטו עובר זיין אויף לא יחל דברו. דאס קען נאר זיין ביי א שבועה להבא. קענסט עס מקיים זיין, זאגט אן די פסוק, hey, be careful, זאלסט נישט עובר זיין אויף די שבועה. ביסט אסור עובר צו זיין אויף די שבועה, אזוי ווי די להרע או להיטיב אבער נאר לעתיד. יצא סוזי, א שבועה וואס איז שוין אין past tense, שאין אסירו משום בל יחל דברו, ער קען דאס נישט מקיים זיין, he has no choice מקיים צו זיין די שבועה, ווייל ער האט שוין געשוואוירן אויף א זאך וואס איז שוין געווען אין די past, אויב אזוי קען נישט די איסור זיין אלס בל יחל דברו, וואס דען, האסט מקיים געווען א פאלשע שבועה, אלא משום בל תשקרי, האסט געשוואוירן פאלש, און אויף דעם ביסטו טאקע עובר, מען האט דיך אנגעווארנט זאלסט נישט שווערן פאלש, דאס איז נאר אויף א עבר'דיגע שבועה וואס איז שקר די ערשטע סעקונדע ער זאגט עס ארויס פון מויל. מה שאין כן ווען איינער שווערט להבא, בשעת ער שווערט האט ער נאכנישט עובר געווען קיין שקר, ער קען דאך מקיים זיין די שבועה, אויב אזוי איז עס נישט אלץ בל תשקרי, ס'גייט ער גייט עובר זיין אלץ לא יחל דברו, in other words, א זאך וואס האט נישט קיין הרעה והטבה אבער ס'איז להבא, איז מיט צוויי זאכן similar צו די להרע להיטיב וואס שטייט אין פסוק, און מיט איין זאך איז ער נישט דומה, די צוויי זאכן וואס ער איז דומה מיט איז, ס'איז להבא. number two, אז ס'איז שייך מקיים צו זיין די warning לא יחל דברו, ס'איז נאכנישט געשען, דו קענסט עס מקיים זיין, און ס'איז אנדערש מיט איין זאך וואס איז נישט בהרעה והטבה. נאר מאידך גיסא, מרבה צו זיין א שבועה לשעבר אפילו בדבר שיש בו הרעה והטבה, איז similar צו להרע להיטיב נאר מיט איין זאך, און ס'איז אנדערש פון דעם מיט צוויי זאכן, עס איז similar צו אים, ס'איז בהרעה והטבה, ס'איז אנדערש פון דעם, ס'איז לשעבר נישט להבא. number two, ער קען נישט, ער איז נישט עובר אויף בל יחל דברו נאר אלץ בל תשקרי. ממילא איז בעסער איך זאל מרבה זיין שבועה וואס איז נישט בהרעה והטבה, אבער ס'איז להבא, נישט עפעס וואס איז לשעבר. רבי יצחק בר אבין אמר, די reason פון רבי ישמעאל ממעט זיין א שבועה לשעבר פון א קרבן, נישט פארקערט, איז מרבה צו זיין א שבועה לשעבר און למעט צו זיין זאכן וואס זענען נישט בהרעה והטבה, איז אלס א צווייטע דרש, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק, אוי נפש כי תשבע לבטא בשפתיים, דער לשון כי תשבע לבטא איז משמע, דווקא ווער איז חייב? מי שהשבועה קודמת לביטוי, די שבועה איז פאר די מעשי הביטוי, אין other words ער שווערט עס אויף לעתיד, ער שווערט יעצט אויף עפעס וואס ער גייט טון אין די future, ולא שהביטוי קודמת להשבועה, נישט אויב די מעשה וואס ער טוט איז געווען פאר די שבועה, אין other words נישט די מעשה פון די ביטוי זאל זיין זאל זיין פאר די שבועה, וואס דאס גייט זיין א שבועה לשעבר, למשל פאר האט געגעסן האט ער געשוואוירן, פאר האט קודם האט ער געגעסן נאכדעם האט ער געשוואוירן ער גייט נישט עסן, אזוי לערנט די ריטב"א פשט, אבער יצא יצא זה, דער וואס שווערט אויף א עבר, אכלתי ולא אכלתי, שהמעשה, די actual אכילה, די ביטוי וועגן די אכילה איז קודם לשבועה, that's not included אין די שבועה. נאר איינמאל מ'האט געברענגט די פסוק או נפש כי תשבע, ברענגט די גמרא נאך א דרש וואס מ'לערנט ארויס פון די פסוק. תנו רבנן האבן געלערנט, שטייט אין פסוק לכל אשר יבטא האדם בשבועה, דרשן איך, פרט לאנוס, אויב ער האט געשוואוירן געצווינגענערהייט, מ'וועט זען אין די גמרא וואס מיינט געצווינגענערהייט, למשל, אויב ער האט געשוואוירן ווייל ער האט באמת געמיינט אז ער זאגט אמת, ער האט נישט געמיינט דא צו שווערן פאלש, he made a real honest mistake, ס'איז נישט אמת וואס ער זאגט, איז ער פטור פון א קרבן שבועה, ווייל האדם בשבועה מיינט ער זאל זיין א man, ער זאל זיין א man בשעת'ן שווערן, ער זאל זיין fully focused, די קאפ זאל ארבעטן בשעת מעשה, און מיט דעם אלעם האט ער געשוואוירן לשקר, נישט ווען ער האט געשוואוירן בטעות. שטייט נאך א פסוק ונעלם פרט למזיד, די תורה האט נישט מחייב געווען די קרבן נאר טאמער ס'איז געווען א שוגג, ער האט פארגעסן פון די שבועה בשעת ער האט געמאכט די שבועה, בשעת ער האט עובר געווען, אבער אויב האט ער עובר געווען אויף די שבועה במזיד איז ער פטור פון א קרבן. שטייט ווייטער אין פסוק ונעלם ממני, דרש'נט מען שנתעלמה ממנו שבועה, בשעת מעשה האט ער פארגעסן וועגן די שבועה און האט עובר געווען בשוגג. יכול שנתעלמה ממנו חפץ, קען זיין מ'רעדט וועגן ווען ער האט by mistake אויסגעמישט די חפץ וואס ער האט געשוואוירן וועגן, אבער ער האט געדענקט ער האט געשוואוירן, און מיט דעם אלעם זאל ער זיין חייב, מ'וועט שוין זען details דערוועגן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק בשבועה ונעלם, היות די ווערטער שטייען נאנט איינס צום צווייטן איז משמע די שבועה האט ער פארגעסן, על העלם שבועה הוא חייב דארף ער ברענגען א קרבן, ואינו חייב על העלם חפץ, טאמער האט ער געדענקט די שבועה נאר די חפץ האט ער אויסגעמישט מיט עפעס אנדערש, גייט ער זיין פטור אין די קרבן, again מ'וועט שוין זען אביסל מער וואס עס מיינט, וואס מיינט העלמת חפץ, וואס מיינט העלמת שבועה. אז מ'האט דערמאנט אז די מענטש דארף זיין א אדם בשבועה, און די קדמונים פרעגן זיי א געוואלדיגע קשיא. ס'איז ידוע אז בשעת מתן תורה האט מען באשוואוירן די דור וואס איז געווען דעמאלס און אונז אלע אויכעט מקיים צו זיין די תורה, אזוי ווי מ'זאגט מושבע ועומד מהר סיני. now אין פרשת נצבים שטייט ולא אתכם לבדכם אנכי כורת הברית הזאת, כי אם את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, אלע future דורות, אלע נשמות זענען דארט געווען ביי מתן תורה, איז מען האט די אייבערשטער באשוואוירן, אבער לכאורה איז זייער שווער, ווי אזוי איז שייך א שבועה לדורות הבאים? א מענטש, וואס מיינט א מענטש? די גוף האדם צוזאמען מיט די נשמה, א נשמה אן א גוף הייסט א נשמה, א מלאך, רוף עס וויאזוי דו ווילסט, קיין מענטש איז ער נישט, so ווי אזוי האט חל געווען די שבועה פון דעמאלסט אויף אונז? זאגט די הייליגע של"ה הקדוש אז מען גייט מוזן זאגן דגם הגופות היו שם באיזה אופן, somewhat, somewhere, עפעס פון די גוף איז דארט געווען. וביאור הדברים שרייבט ער איז על פי קבלה. מען פארשטייט נישט וואס דאס מיינט, אבער אונז די גופים זענען דארט געווען. אין דברי יואל ברענגט די סאטמאר רב די ווערטער פון של"ה הקדוש, און ער זאגט אז מען קען עס פארשטיין לויט די זוהר הקדוש וואס שטייט דארטן אז די גופים זענען דארט געווען, די גופים זענען געווען ביי בארג סיני, נאר וואס דען, מען האט זיי נישט געקענט זען, די מענטשן פון יענע דור האבן עס נישט געקענט זען, אויב אזוי, based אויף די זוהר הקדוש אז מען איז דארט געווען, פארשטייען מיר אז די שבועה האט חל געווען. I guess. אמר מר. מיר האבן געלערנט אין די ברייתא, האדם בשבועה פרט לאונס. פרעגט די גמרא, וואס הייסט א אונס? ווי קומט א אונס צו א שבועה? Which kind of אונס רעדט מען וועגן? היכי דמי, כדרב כהנא ורב אסי, אזוי ווי די מעשה, די famous מעשה פון די אמוראים פון רב כהנא ורב אסי וואס זענען ביידע געווען תלמידים פון רב, און אמאל האבן זיי זיי האבן זיך געדינגען plenty מאל וואס האט רב געזאגט exactly, און פארוואס האט מען זיך אזויפיל געדינגען וואס רב האט געזאגט? רב ווארנסטין ברענגט כמה וכמה ראיות אין שס, מ'זעט אז רב איז געווען א קצרן, ער האט מורא'דיג גערעדט ממש אזוי ווי א משנה, זייער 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 קורץ, he spoke almost in riddles, riddle language, so ממילא ווען מ'רעדט זייער קורץ קען מען זיך טענה'ן וואס exactly האט ער געמיינט, so it's common אז מ'זאל זיך דינגען וואס ער האט געזאגט. so כי הוה מקיים מקמי דרב, מ'האט געענדיגט די שיעור פון רב, רב האט געענדיגט פארלערנען, מר אמר שבועה דהכי אמר רב, ער האט געשוואוירן דאס האט רב געזאגט, און מר אמר דער צווייטער האט געזאגט שבועה דהכי אמר רב, ער שווערט אז רב האט אזוי געזאגט. Now one of the two made a mistake, וואס האט מען געטון? מען איז געגאנגען מברר זיין, כי אתו לקמיה דרב, זענען געקומען פרעגן די רבי, זאג מיר ווער איז גערעכט? אמר האט ער געזאגט כי חד מינייהו whichever one. אמר ליה אידך האט דער צווייטער געזאגט ואנא בשקרא אשתבעי האט ער געפרעגט צו רב, רבי איך האב געשוואוירן פאלש? איך האב עובר געווען אויף א שבועת שקר? אמר ליה האט רב געזאגט צו די תלמיד, don't worry, you're okay, ווייל לבך אנסך, דיין הארץ האט דיך געמאכט פאר א אונס, אין אנדערע וואס דו האסט באמת געמיינט אז דו שווערסט ריכטיג, דו האסט געוואלט שווערן אויפן אמת, אויב אזוי ביסטו considered א אונס פאר די שבועה און אויף דעם שטייט האדם בשבועה פרט לאונס. נאר ס'איז זייער שווער צו פארשטיין, וויאזוי קען מען פאר דעם דארפסטו שווערן? זאג צו, זאג אז איך גלייב אמונה שלימה, trust me, נוץ וועלכע לשון דו ווילסט, וואס דארפסטו שווערן? האט רבי שמואל געזאגט לסבר את האוזן, imagine ווען דו קענסט פארדינען א ביליאן דאלער, דארפסט נאר זאגן א שבועה, וואלט יעדער געטראפן א היתר מען וואלט פארשטאנען מען דארף שווערן. פאר די גדולים צו לערנען ריכטיג פשט איז געווען וויכטיגער ווי א ביליאן דאלער, פאר אים איז געגאנגען אין לעבן צוצוקומען צו די ריכטיגע דרך הלימוד, ער איז געגאנגען, די ultimate push וואס ער האט געהאט איז געווען א שבועה, ער האט נישט געקענט האבן עפעס שטערקער, האט ער געשוואוירן ווייל ער האט באמת געגלייבט דאס איז די ריכטיגע וועג פון לערנען, קען מען עפעס פארשטיין וואס איז פשט פון די שבועה. האט מען געדרשנט ווייטער ונעלם ממני שנתעלם ממני שבועה, ער האט פארגעסן די שבועה, יכול וואלט איך געוואלט מיינען שנתעלם ממני חפץ זאל ער אויך זיין חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק בשבועה ונעלם ממני שטייט נאנט איינס לעבן צום צווייטן, על העלם שבועה הוא חייב ואינו חייב על העלם חפץ. מחכו עלה במערבא, אין מערבא אין ארץ ישראל האט מען אזוי געלאכט אויף דעם, זיי האבן געפרעגט, בשלמא שבועה משכחת לה ס'זאל זיין א העלם שבועה בלא חפץ. אויב ס'זאל זיין א העלם חפץ פארשטיי איך כגון דאמר שבועה שלא אוכל פת חיטין, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן א פת חיטין, וקסבר ער האט געמיינט אז ער האט געזאגט, ער געדענקט ער האט געשוואוירן, ער האט נאר געמיינט אז ער האט געזאגט שאוכל פת חיטין, די שבועה איז געווען שלא אוכל, ער האט זיך טועה געווען, ער געדענקט ער האט עפעס געשוואוירן וועגן פת חיטין, ער האט געמיינט ער האט געזאגט ער גייט יא עסן, למעשה האט ער געשוואוירן ער גייט נישט עסן, קאמר האט דער פסוק געמיינט צו זאגן דשבועתא אינשי, די שבועה האט ער פארגעסן, אבער חפצא דחי, ער האט געדענקט ס'איז געווען עפעס וועגן די whole wheat, ער האט געדענקט ס'איז געווען עפעס וועגן די ברויט, so די שבועה האט ער נישט אז ער גייט נישט עסן האט ער פארגעסן, אבער די חפץ אויף וואס ער האט געשוואוירן האט ער געדענקט, so איז געווען העלם שבועה אן העלם חפץ וואס שטייט אין די ברייתא, פארשטיי איך מ'זאל זיין חייב אויף דעם. אבער אלא חפץ בלא שבועה, די ברייתא שטייט אז טאמער איז געווען א העלם חפץ אן א העלם שבועה און מ'איז פטור פון א קרבן, היכי דמי וויאזוי איז שייך במציאות? כגון דאמר אזוי געזאגט שבועה שלא אוכל פת חיטין, וקסבר ער האט געמיינט, ער האט געמיינט של שעורים קאמר, דשבועתיה, ער האט געמיינט אז ער האט געזאגט אז ער גייט נישט עסן שעורים. דשבועתיה דחי ליה, ער געדענקט די חפץ, ער געדענקט די שבועה, חפצא אינשי ער האט פארגעסן די שלא אוכל האט ער געדענקט, די חפץ די פת חיטין האט ער אויפגעטוישט מיט עפעס אנדערש, קומט אויס ס'איז דא א העלם חפץ און ס'איז נישט דא קיין העלם שבועה. כיוון דחפצא אינשי ליה, היות ער האט פארגעסן וואס ער האט גע'אסר'ט, היינו העלם שבועה, דאס מיינט העלם שבועה, היות ער האט געמיינט אז ער האט נישט געשוואוירן אויף א פת של חיטין נאר אויף של שעורים, קומט אויס ער האט פארגעסן די עצם שבועה וואס ער האט געשוואוירן אז ער גייט נישט עסן קיין פת חיטין, איז דא א העלם שבועה. so אויב אזוי ווי אזוי איז שייך א העלם חפץ וואס איז נישט קיין העלם שבועה? אלא אמר רב אלעזר, זאגט רב אלעזר ממילא since האט ער קשיא, דא ודא אחת היא, so דו וועסט נישט טרעפן קיין וועג העלם חפץ אן קיין העלם שבועה, און די ברייתא איז נישט קיין proper ברייתא, ס'איז א טעות, it's a mistake, it טאקע doesn't make sense. מתקיף לה רב יוסף, האט רב יוסף געפרעגט א קשיא, אלמה, what's the problem? חפץ בלא שבועה לא משכחת לה, דו מיינסט ס'איז נישט שייך צו טרעפן א העלם חפץ אן קיין העלם שבועה? והא משכחת לה, כ'וועל דיך ווייזן א פשוט'ע וועג, כגון דאמר אז ער האט געזאגט, שבועה שלא אוכל פת חיטין, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין פת חיטין, והושיט לאמיר זאגן ס'איז געווען א טונקעלע שטוב, he puts his hand into the sack, והושיט ידו לסל ליטול מפת שעורין, ועלתה בידו של חיטין, ער האט געמיינט ער נעמט ארויס א whole wheat, דערווייל איז ארויסגעקומען א regular roll, וויפיל מאל מאכט זיך דא ביי די bagels מוצאי שבת, מען מישט אויס, מען מיינט ס'איז whole wheat ס'איז נישט whole wheat, מען מיינט ס'איז נישט און ס'איז יא, יקסובה ער האט געמיינט בטעות אז שעורים היא, ואכלה האט עס געגעסן, דאס האט עובר געווען אויף די שבועה, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין פת חיטין, by mistake האט ער געגעסן פת חיטין, דשבועתיה דחי ליה, ער האט געדענקט די שבועה, אבער חפצא הוא דלא ידע ליה, ער האט נישט געדענקט די חפץ exactly וואס ער האט געשוואוירן, און די חפץ איז נישט געווען קלאר וואס ער האט געמיינט, ער האט געמיינט ס'איז פת שעורים, דערווייל איז עס געווען פת חיטין. קומט אויס ס'איז דא א העלם חפץ אן קיין העלם שבועה, so what's so funny וואס די בני מערבא האבן געלאכט? listen, מ'לערנט גמרא איז עס מעורר פארשידענע זאכן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, כלום מחייבת ליה קרבן אלא אמאי דתפס בידו one second. וואס ביסטו אים מחייב א קרבן? די ברויט וואס ער האט ארויסגענומען פון די זאק און ער האט עס געגעסן. אויב אזוי, bottom line, העלם שבועה, די די לגבי די פת וואס ער האט געגעסן, ער האט געמיינט אז ער האט נישט געשוואוירן דערויף, ער האט געמיינט ס'איז א פת שעורים, אויב אזוי איז עס א העלם שבועה, קומט אויס ער איז נאך אלץ א העלם שבועה, ווייל די עיקר וואס איך קוק איז, וואס האט ער יעצט געגעסן, ער האט געמיינט ער עסט שעורים, קומט אויס אז ס'איז נעלם ממנו די שבועה אויף די שטיקל ברויט האט ער אויסגעמישט און ער האט פארגעסן. לישנא אחרינא, א slightly different גירסא, אמר ליה אביי לרב יוסף, סוף סוף קרבן דקא מייתי ליה אהאי דפת. דער קרבן וואס ער ברענגט איז אויף די שטיקעלע ברויט, מיהת העלם שבועה, אבער bottom line ס'איז נאך אלץ העלם שבועה, אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, און מפרשים זאגן ס'איז נישטא קיין חילוק צווישן די צוויי לשונות, סך הכל די ווערטער וואס מ'האט גענוצט, וואס exactly וועלכע לשון האט ער גענוצט. די גמרא איז מסביר רב יוסף'ס ווערטער, וואס האט געמיינט אז ס'איז נישט דא קיין העלם שבועה. רב יוסף אמר לך, כיוון דכי ידע ליה דחיטין הוא פריש מיניה, היות ווען ער וואלט געוואוסט אז די ברויט איז א פת של חיטין, he would have jumped back ער וואלט עס נישט געגעסן. אויב אזוי, העל קומט אויס אז ס'איז יא העלם חפץ אן קיין העלם שבועה, ווייל נאר וועגן ער האט זיך טועה געווען אין דער חפץ, פארדעם האט ער עובר געווען אויף די שבועה. אבער די שבועה אליינס געדענקט ער וואלט נישט עובר געווען אויף דעם. אין other words, איך דארף אים נישט דערמאנען אז ער האט געשוואוירן, ער ווייסט ער האט געשוואוירן. איך דארף נאר מעורר זיין, hey, דאס איז א פת וואס דו האסט געשוואוירן דו גייסט עס נישט עסן, ממילא keep back. בעא מיניה רבא מרב נחמן, האט רבא געפרעגט א שאלה פון רב נחמן, העלם זה וזה בידו מאי, אויב ער האט ס'איז פארלוירן געווארן פון אים, ער האט פארגעסן סיי די שבועה און סיי די חפץ, ער האט געזאגט ער גייט נישט, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין פת חיטין, ער האט פארגעסן די שבועה, ער האט געמיינט ער האט געשוואוירן אז ער גייט יא עסן, ס'איז דא א העלם שבועה און ער האט אויך בטעות גענומען די פת חיטין, ער מיינט אז ס'איז פון שעורין, ס'איז אויך דא א העלם חפץ, איז ער חייב א קרבן אדער איז ער נישט קיין חייב קיין קרבן, ער האט געהאט ביידע. אמר ליה האט רב נחמן געזאגט צו רבא, what's the issue? הרי העלם שבועה בידו, למעשה איז דא א העלם שבועה וחייב דארף ער ברענגען אויף דעם א קרבן. האט רבא צוריק געפרעגט, אדרבה, הרי העלם חפץ בידו און based אויף דעם הוא פטור וואלט ער געדארפט זיין פטור. אמר רב אשי, let's clarify, לאמיר קוקן וואס גייט פאר. לאמיר אים פרעגן, חזינן, מען קוקט, אי מחמת שבועה קא פריש, ווען דו ביסט אים מעורר, דערמאנסט אים האסט געשוואוירן דו גייסט נישט עסן קיין פת חיטין, שיידט ער זיך אפ, דעמאלס הרי העלם שבועה בידו, און אויף דעם וחייב דארף ער ברענגען א קרבן, ווייל ס'ווערט קלאר אז ווייל ער האט פארגעסן די שבועה. יעצט אי מחמת חפץ קא פריש, ווען די מאן עי דאס איז א פת חיטין נישט קיין פת שעורה, איך זאג אים גארנישט קיין ווארט וועגן די שבועה, הרי העלם חפץ בידו און ממילא פטור איז ער פטור פון א קרבן ווייל ס'איז קלאר געווארן די עסן איז געווען ווייל ער האט פארגעסן וועגן די חפץ ער האט געמיינט ס'איז א פת חיטין דערווייל איז געווען א פת שעורה. אמר ליה רבינא לרב אשי, אפילו אויב ער שיידט זיך אפ וועגן די שבועה וואס מ'האט אים דערמאנט, פארוואס איז חשוב די זאך, פארוואס ווערט דאס גערעכנט אזוי ווי העלם שבועה אליינס? לכאורה כלום פריש משבועה אלא משום חפץ, די reason וואס ווען דו האסט אים דערמאנט זיין שבועה האט ער געכאפט עי דאס איז א פת חיטין האט ער זיך דערמאנט אז דער חפץ איז וואס ער האט יעצט פארגעסן, קומט אויס פארדעם האט ער זיך אפגעשיידט, ווען ער ווייסט נישט אז דאס איז דער חפץ וואלט ער זיך נישט קיינמאל נישט אפגעשיידט, ווען ער ווייסט נישט אז דאס איז א פת חיטין וואלט ער זיך קיינמאל נישט אפגעשיידט, קומט אויס ס'איז נישט קלאר געווארן אז ס'איז דורך דעם, קומט אויס ס'איז נישט קלאר געווארן דורך דעם אז ס'איז געווען א העלם שבועה אליינס, נאר וואס דען? ס'איז געווען ביידע included, דארפסט האבן סיי די העלם שבועה סיי די העלם חפץ, די זעלבע זאך פארקערט, ער שיידט זיך אפ ווייל די מיינסט עי ס'איז א פת חיטין, לכאורה האט ער אויך פארגעסן אז אויף דעם האט ער געמאכט די שבועה, אויב אזוי איז עס א העלם שבועה, כלום פריש מחפץ אלא משום שבועה, אויב אזוי לכאורה האסטו דא ביידע, אלא לא שנא, נישטא קיין חילוק צווישן די צוויי פעלער, און אלעמאל זענען ביידע, ס'איז טאקע דא א העלם פון ביידע, נאר היות ס'איז דא א העלם חפץ איז ער טאקע פטור פון א קרבן. נאר צום פריער דערמאנט. ס'דארף זיין די אדם בשבועה, he has to be fully focused, fully conscious בשעת'ן שווערן. now, ווען ער גייט צו א שבועה להבא, פארשטייט מען זייער גוט, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן די ברויט, ער דארף זיין וויסן וואס ער האט געשוואוירן בשעת מעשה. בשעת א שבועה ווייסט ער exactly וואס ער טוט, אויב אזוי איז ער חייב א קרבן. ווען ס'איז נוגע צו א שבועה לשעבר, די עבירה האט ער שוין געטון תיכף ומיד בשעת ער האט געשוואוירן. ער שווערט אז ער האט יא געגעסן, אויב ער האט נישט געגעסן האט ער עובר געווען די ערשטע second, so ממה נפשך, אויב ער ווייסט בשעת'ן שווערן אז ער האט געשוואוירן פאלש, איז ער גארנישט קיין שוגג, איז ער א מזיד, איז נישטא קיין קרבן אויף דעם. אויב ער געדענקט נישט וואס ער האט געשוואוירן בשעת'ן שבועה, איז עס א אונס בשעת די שבועה, איז ער ווייטער נישט חייב א קרבן, so what exactly, what's the problem? so בעא מיניה רבא מרב נחמן. כ"ו עמוד ב', איזו שגגת שבועת ביטוי, שבועת ביטוי לשעבר וואס מ'איז חייב אויף דעם א קרבן, ווי אזוי איז שייך אז א מענטש זאל זיין חייב א קרבן אויף א שבועת שקר אויפן עבר, אזוי ווי רבי עקיבא האט געלערנט אין די משנה, אי דידע אויב ער ווייסט אז ער שווערט פאלש, דעמאלס מזיד הוא און ער איז פטור פון א קרבן, ואי דלא ידע ער ווייסט נישט אז ער שווערט פאלש ער מיינט ער זאגט אמת, אנוס הוא, based אויף די מעשה פון רב'ס תלמידים, האט ער, איז ער ממש א אונס, איז ער ווייטער פטור פון א קרבן, הא דן בשבועה, נישט קיין אונס. ובשלמא אויב מ'רעדט וועגן א שבועה להבא פארשטיי איך זייער גוט, ער האט געמיינט בשעת מעשה אז ער אז ער איז נישט עובר, אז ער גייט עס מקיים זיין, whatever איז, נאר נאכדעם האט ער איז נתעלם געווארן די שבועה, האט ער עובר געווען, אבער א שבועה לשעבר וויאזוי קען ער זיין חי? אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט צו רבא, באומר ס'רעדט זיך יודע אני ששבועה זו אסורה, איך ווייס ס'איז א שבועת שקר, אבל איני יודע אם חייבין עליה קרבן או לאו, איך ווייס נישט אויב מ'איז חייב א קרבן, קומט אויס קיין אונס איז ער נישט, ער ווייסט ס'איז א שבועת שקר, אבער קיין מזיד איז ער אויך נישט ווייל ער האט נישט געוואוסט אז מ'איז חייב אויף דעם א קרבן אדער נישט. נאו כמאן, ווי וועם גייט עס שטימען? ס'נאר דא איין שיטה ווי וועם ס'קען שטימען, כמונבז אזוי ווי מונבז, דאמר וואס ער זאגט אין מסכת שבת, א שגגת קרבן שמה שגגה, אז ער ווייסט נישט אז מ'איז חייב אויף דעם א קרבן, דאס אליינס מאכט אים שוין א שוגג און איז חייב אויף דעם א קרבן. so גייסטו אים זאגן ר' נחמן האלט אזוי ווי מונבז? די חכמים דינגען זיך מיט מונבז, ס'איז נישט מ די חכמים האלטן אז דאס איז היות ער ווייסט אז א שבועה איז אסור איז ער ממש א מזיד even though ער האט נישט געוואוסט די דין פון די קרבן. אויב אזוי גייסטו זאגן ר' נחמן האלט נאר אזוי ווי מונבז versus די חכמים? that's not מסתבר. זאגט די גמרא אפילו תימא רבנן, אמת טאקע קען מען זאגן אז אז ער האלט אזוי ווי אזוי ווי די רבנן, אבער עד כאן לא פליגי רבנן עליה דמונבז, די חכמים דינגען זיך נאר מיט מונבז. אלא בכל התורה כולה ביי אלע אנדערע דיני תורה, דלאו חידוש איז נישט אזא גרויסע חידוש, ס'איז נישט א חידוש לגבי די קרבן און ממילא דארף עס זאל זיין א full fledged שוגג, שגגת קרבן האלטן די חכמים סתם אזוי הייסט נישט קיין שוגג. אבל הכא דא ביי קרבן עולה ויורד אויף שבועת ביטוי דחידוש היא, ס'איז א special חידוש וואס די תורה האט דא געמאכט א exception ביי די שבועה, דבכל התורה כולה, גאנצע תורה לא אשכחן לאו דמייתי קרבן, טרעף איך נישט אויף א לאו וואס איז נישט דא אויף דעם קיין כרת במזיד אז מ'זאל דארפן ברענגען א קרבן, פארוואס? ווייל וואס איז די מקור פון די דין פון ברענגען א קרבן לגבי א שוגג, דילפינן בעבודה זרה, עבודה זרה איז במזיד כרת, אויף די שוגג ברענגען א ברענג איך א חטאת, און ממילא א א זאך וואס איז נישט קיין חיוב חטאת בשוגג נאר נאר ביי עבירה וואס איז דא די דין כרת, אבער והכי מייתי ביי שבועת ביטוי ברענג איך א קרבן אויף א לאו אפילו עס איז נישטא קיין כרת, סאו ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע חידוש. איז מילא קען זיין אפילו רבנן מודה ביי די קרבן ביי די דין גייען די חכמים מודה זיין אז שגגת קרבן שמה שגגה, מען איז מחייב אויף דעם א קרבן אפילו אויב עס איז נאר א לאו פון לא תשבו בשמי לשקר נישט און מען איז נישט חייב קיין כרת. בעא מיניה רבינא מרבא האט רבינא געפרעגט א שאלה פון רבא נשבע על ככר ער האט געהאט א ברויט ער האט געשוואוירן ער גייט עס נישט עסן ומסתכן עליה, suddenly he gets into א מצב אוו סכנה, ער פארגעסט די שבועה און ער האט יא געגעסן. מאי ביסטו חייב א קרבן עולה ויורד אויף דעם אדער נישט? זאגט די גמרא, מסתכן, דו רעדסט וועגן איינער וואס איז אין א מצב פון פיקוח נפש, לישרי ליה מר, זאל זיין, זאל, אויב ער פרעגט דיך, זאג מיר, גיי עס, right away, אזוי ווי מען פרעגט א חולה וואס איז יש בו סכנה יום כיפור, די תורה זאגט, ושמרתם את חוקותי ואת משפטי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, וחי בהם ולא שימות בהם, אויב אזוי איז א מצב פון פיקוח נפש אוודאי דארף מען עסן, און היות ווען דער פרעגט דיך לכתחילה וואלסט אים געהייסן עסן, דעמאלס ווען ס'איז געווען בהעלם שבועה, אין א מצב פון סכנה איז האט ער נישט עובר געווען די שבועה, איז ער זיכער נישט חייב קיין קרבן. זאגט די גמרא ניין, כ'רעד נישט פון א מצב פון פיקוח נפש, אלא מצטער, ער האט real צער, ס'באדערט אים, ואכלה בשגגת שבועה, ער האט פארגעסן די שבועה, but ווען ער וואלט געדענקט די שבועה, וואלט ער אויך עובר געווען. פארוואס? ווייל ער איז זייער זייער uncomfortable. מאי, אויף אזא מצב איז ער חייב א קרבן אדער נישט? אמר ליה האט ער געזאגט תנינא, אונז האבן עס געלערנט אין א ברייתא, שב מידיעתו, איינער וואס pulls back פון די עבירה שבשוגג, ווען ער וואלט געוואוסט אז די עבירה איז געווען א שב, אין other words ער וואלט זיך צוריקגעהאלטן בשעת מעשה פון טון די עבירה, מביא קרבן על שגגתו. לא שב מידיעתו, אויב ער וואלט נישט געסטאפט אפילו ער ווייסט אז ער טוט א עבירה, אין מביא קרבן על שגגתו, דאס הייסט נישט קיין שוגג, ער ברענגט נישט קיין קרבן. אויב אזוי דא אויך, אויב ער וואלט געגעסן די ברויט אפילו אויב ער וואלט נישט פארגעסן די שבועה, וואלט ער anyway געגעסן, אויב אזוי הייסט ער נישט קיין שב, עס קומט אויס אז אינו שב מידיעתו, איז ער נישט חייב א קרבן. אמר שמואל, קענסט נישט רופן קיין שוגג, if you wouldn't stop knowing the facts you're not א שוגג. א שוגג מיינט ווען איך, אוי איך האב נישט פארגעסן, איך האב, וואס? ס'קרוב, very good, קרוב למזיד, correct, שוגג קרוב למזיד, yes. אמר שמואל, גמר בליבו, אויב ער האט פארגעסן, ער האט decided ער גייט שווערן א certain שבועה, זאלסטו וויסן, צריך שיוציאו בשפתיו, דארף מען עס ארויסזאגן מיטן מויל. טאמער האסטו נישט ארויסגעזאגט מיטן ליפן, הייסט עס נישט קיין שבועה. א שבועה בלב איז גארנישט. נעמען ווייל שטייט אין פסוק, לבטא בשפתיים, די mustache should go up and down, ס'זאל זיך רוקן. די שבועה איז נאר חל אויב מען זאגט עס ארויס מיט די ווערטער. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א following ברייתא. שטייט בשפתיים, ולא בלב, דארף עס ארויסזאגן. אבער שווארצע שטייט אין די ברייתא, גמר בליבו אבער decided ער גייט שווערן, מנין וויאזוי ווייסטו דאס הייסט אויך א שבועה אפילו האסט עס נישט ארויסגעזאגט? תלמוד לומר שטייט אין פסוק לכל אשר יבטא האדם בשבועה, ולריבוי לכל בן נחמן אפילו ער האט נאר decided אז ער גייט שווערן איז ער שוין עובר. זאגט מר הא גופא קשיא, לכאורה איז עס א real סתירה, אמרת בשפתיים ולא בלב, מען דארף עס ארויסזאגן, והא דאמרת גמר בליבו, מנין אז מען איז אויך חייב אפילו מען זאגט עס נישט ארויס. אמר רב ששת הא לא קשיא, הכי קאמר, אזוי זאגט די ברייתא, בשפתיים ולא שגמר בליבו להוציאו בשפתיו ולא הוציא, אויב ער decided ער גייט עס ארויסזאגן, צום סוף האט ער עס נישט ארויסגעזאגט, דאס הייסט נישט קיין שבועה, ער האט נישט ער האט נישט אינזין געהאט אז די שבועה זאל חל זיין ביז ער גייט עס ארויסזאגן, למעשה האט ער עס נישט ארויסגעזאגט, אבער גמר בליבו סתם, ער האט decided סתם אזוי ס'זאל זיין א שבועה, נישט דווקא ווען ער גייט עס ארויסזאגן, נאר דורך די מחשבה אליינס, מנין וויאזוי ווייסטו אז אזא סארט שבועה איז יא חל? תלמוד לומר לכל אשר יבטא, און ממילא קען ער זיך א עצה געבן. אבער לכאורה, אלא לשמואל קשיא, שמואל האט געזאגט אז א שבועה איז נישט חל בלב, לכאורה אין די ברייתא שטייט אז ס'איז חל אפילו בלב, אויב ס'איז געווען בסתמא איז עס יא חל בלב. אמר רב ששת תריץ ואימא הכי דארפסט אזוי לערנען פשט, בשפתיים ולא שגמר בליבו להוציא פת חיטין, ער האט געוואלט מיט די ליפן מיינט נישט אז ער האט גומר געווען אז ער גייט ארויסזאגן פת חיטין, אז ער גייט שווערן ער גייט נישט עסן קיין פת חיטין, און by mistake והוציא ער האט בטעות ארויסגעזאגט פת שעורין, דאמאלס איז די שבועה נישט חל בכלל, פארוואס? פת חיטין האט ער קיינמאל נישט געזאגט, אויף דעם איז נישט עובר, די שבועה האט נישט, די שבועה didn't take into effect אויף די פת חיטין, now די שבועה didn't האט נישט חל געווען בלב, אפילו ער האט געוואלט זאגן פת חיטין האט עס למעשה נישט געזאגט, now די אפילו וואס ער האט ארויסגעזאגט אויף די שעורין איז אויך נישט חל, פארוואס? ווייל דאס איז געווען בטעות. זאגט די ברייתא ווייטער, גמר בליבו להוציא פת חיטין, ער האט געוואלט ארויסזאגן פת חיטין, והוציא פת סתם, ער האט ארויסגעזאגט נאר פת, ער האט נישט דערמאנט די ווארט חיטין, מנין פון ווי ווייסט אז די שבועה איז חל אויף די פת חיטין only? תלמוד לומר שטייט אין פסוק לכל אשר יבטא האדם, דווקא אויף די אופן אז צום סוף האט ער ארויסגעזאגט די שבועה, דעמאלס העלפט די מחשבה פון די שבועה, ווייל ער האט נישט אינזין געהאט פאר יעדע סארט ברויט נאר דווקא פאר פת חיטין, אבער די שבועה גייט נישט חל זיין אן קיין ביטוי בשפתיים, אן עס ארויסזאגן מיט די ווערטער אזוי ווי שמואל האט געזאגט, מחשבה אליינס איז גארנישט. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, שטייט לגבי א נדר, ער האט געמאכט א נדר במחשבה צו ברענגען א קרבן, איז עס שטייט אין פסוק מוציא שפתיך תשמור ועשית, אין לי אלא שהוציא בשפתיו, מוציא שפתיך, האסט ארויסגעזאגט מיטן מויל. גמר בליבו, טאמער האט נאר געטראכט דערוועגן מנין, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז אויך א נדר? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי די נדבת המשכן כל נדיב לב הביאו, די נדיב לב איז משמע אז א נדבה איז חל אפילו ס'איז נאר אין די הארץ, זעסטו אז א נדר פון הקדש איז חל אפילו בלב, אויב אזוי די זעלבע זאך ביי שבועה וואלט, מ'רעדט וועגן הקדש וואלט עס יא חל געווען, לכאורה שווער אויף שמואל, שמואל זאגט אז די שבועה איז נישט חל נאר דורך ביטוי בשפתיים. זאגט די גמרא שאני התם ווען מען רעדט וועגן די משכן, די הקדש פון א משכן, דכתיב שטייט אין פסוק כל נדיב לב, דארטן איז עס די מחשבה יא חל, מה שאין כן ביי א שבועה וואס איז נישט לגבי הקדש, איז נאר ווען דו זאגסט עס ארויס פון פון די מיטן מויל. כ'דענק איינע פון די ערשטע שבתים וואס די לעצטע באבובער רב רבי נפתלי געווען רבי האט ער איבערגעזאגט א תפארת שלמה אויף די פסוק, מוציא שפתיך תשמור ועשית כאשר נדרת, זאגט ער די טבע פון א מענטש איז, בשעת ער האט א שמחה, צו חס ושלום פארקערט, און ער נעמט זיך אונטער עפעס א דבר מצוה לזכותו, בשעת מעשה איז all fired up, ער גייט עס טון, ער גייט עס מקיים זיין, די ערשטע דריי מאל טוט עס מיט א ברען, אבער as time goes on, ס'שוואכט זיך אפ. זאגט די תפארת שלמה, מוציא שפתיך תשמור, גייסט מקיים זיין וואס דו האסט צוגעזאגט, זאל עס זיין כאשר נדרת, מיטן זעלבן ברען, מיטן זעלבן חשק אזוי ווי בשעת די שבועה, אזוי זאלסטו מקיים זיין די נדר פאר א לענגערע צייט. פרעגט די גמרא ונגמר מינה, זאל מען ארויסלערנען פון מלאכת המשכן אויף אלע אנדערע פלעצער אז נדרים בלב זאלן ארבעטן? זאגט די גמרא איך קען נישט ווייל משום דהוה תרומה וקדשים, ס'איז דא צוויי מאל וואס ס'שטייט די ווארט בלב, שני כתובין הבאין כאחד. so לאמיר טראכטן, ווען די תורה וויל דו זאלסט ארויסלערנען פון דא פאר די גאנצע תורה זאלסטו ארויסלערנען אז ס'ארבעט בלב, ווייל די תורה איז געשריבן אויף איין מאל, איין מאל ווייסטו, okay we gotta copy and paste פאר די rest פון די תורה. היות די תורה האט עס ארויסגעשריבן צוויי מאל, מיינט נאר די צוויי פלעצער, דווקא דא, וכל שני כתובין הבאין כאחד, אין מלמדין, איך קען נישט ארויסלערנען פון דא, די תורה האט געשריבן ביי תרומה און קדשים, דארט ארבעט בלב, מה שאין כן אלע אנדערע פלעצער סתם א נדר האט נישט ארבעטן בלב. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר אין מלמדין. גאנץ רעכט לויט די שיטה וואס האלט אז איך קען נישט ארויסלערנען פון שני כתובין הבאין כאחד, okay ביסטו גערעכט, אבער אלא למאן דאמר מלמדין, מאי איכא למימר, פארוואס לערן איך נישט ארויס פון דא אויף אלע אנדערע נדרים אויף אלע אנדערע שבועות ס'זאל ארבעטן בלב? זאגט די גמרא הוה חולין וקדשים, ס'איז היות די צוויי וואס שטייט יא די נדר בלב איז הייליגע זאכן, איז איז ביי הייליגע זאכן, איז קדשים. יעצט וחולין מקדשים לא גמרינן, איך קען נישט ארויסלערנען חולין פון קדשים, ס'איז צוויי אנדערע set of rules, קדשים איז אזוי ווי מ'זעט לגבי weights פון די בית המקדש, יא איז אלעס געווען double פון וויפיל די פשוטע איז געווען, double פון די א האלבע סאה versus א גאנצע סאה, אלע numbers זענען געווען double אין בית המקדש, בית המקדש איז אן אנדערע set of rules, קען איך עס נישט ארויסלערנען. אז ס'איז משמע פון דא אז יעדע דבר הקדש איז חל די נדר אפילו בלב. now לאמיר זיך אריין זעצן אין א בית מדרש, מען מאכט א אפיעל פאר א וויכטיגע צוועק, און ער decide ט ער גייט געבן א טויזנט דאלער. איך ווייס א מינוט שפעטער זאגט דער בעל האפיעל עפעס א נארישע joke, ער זאגט forget it, מיט דעם גיי איך זיך נישט אדורך זיין, איך גיי געבן זיי הונדרעט דאלער. מעג קען מען צוריק ציען צו נישט? טאמער מען רעדט וועגן הקדש לויט ווי אזוי ס' sound דא פון די גמרא וואלט מען געהאט א פראבלעם, וואלט נישט געקענט ארויסבעקן. בלי נדר, אדער אדער מאכן א כלל, א הקדמה אז מיינע נדרים זענען נישט חל ביז איך זאג עס ארויס אינגאנצן. איז אויך נישט, yes. Ask your local rabbi. Now another interesting שאלה קען זיין similar צו דעם. לאמיר זאגן א מענטש גרייט זיך צו פארן דאווענען, ער נעמט ארויס א צוואנציגער ער גייט עס טיילן פאר צדקה. צום סוף, it was a good day, ס'איז נאר געווען פינף משולחים, ער האט פופצן דאלער change. וואס איז דער פופצן דאלער? דו האסט יעצט גומר בדעת געווען דו גייסט טיילן די צוואנציג דאלער. ס'בלייבט איבער. לייגט אריבער די טעלער. ס'איז לכאורה איז א הארבע שאלה, ס'דא צוויי עצות אויף דעם. number one, ער זאל מאכן א תנאי, יא, number one, מאך א תנאי פארדעם אז ס'איז נאך אלץ חולנ'דיגע געלט, ווילאנג דו געסט עס נישט פארן עני איז גארנישט חל. number two איז גוט, ס'זאל זיין א separate pocket, א separate בייטל, דו לייגסט אריין צדקה, דו לייגסט עס אוועק פאר מארגן, מיש עס נישט אויס צוריק מיט די אנדערע געלט. יא. ס'דא אפילו דא א שיטה, okay, אז אפילו דא א שיטה דאכט זיך מיר אז if you bid for א עליה, even though you didn't get it, זאלסטו עס דארפן געבן. ביי אונז וואלט מען זיך שטארק געפרייט ווען ס'וואלט אזוי געווען די case, but unfortunately ברוך השם. יא. Okay, לכבוד שבועות. די הייליגע קדושת לוי זאגט, וואס איז די טעם פארוואס ליינט מען מגילת רות אין יום טוב? So בפשטות איז די reason, ווייל די לעצטע פסוק שטייט דערמאנט די יחוס פון דוד המלך, די יארצייט געפאלט אויס אין שבועות, ממילא זאגט מען מגילת רות. אבער די קדושת לוי זאגט אביסל אנדערש, זאגט ער אז מען דערמאנט משיח, דורך דעם וואס מען דערמאנט דוד המלך, ברענגט מען די spirit פון משיח, מען וויל רעדן וועגן די גאולה וואס מען האפט אויף דעם יעדן טאג, און ממילא דערמאנט מען דוד המלך, אבער לכאורה וואס איז די שייכות דווקא פאר שבועות און מתן תורה צו דעם, וואס עפעס מיט דעם דווקא שבועות זאגט מען די פרשת רות? זאגט ער אזוי, אז יעדער מענטש ווען ער גליסט פאר עפעס, אויב ער האט קיינמאל נישט גע taste ט די תאווה, איז עס א שוואכע תאווה, די תאווה איז נישט קיין שלימות'דיגע תאווה. אויב א מענטש האט שוין געגעסן א certain ice cream and he fell in love with it, אויב אזוי גייט ער גליסטן פאר די תאווה סאך סאך שטערקער. Now די האפן צום משיח איז נישט נאר די הנאה גשמי וואס גייט זיין דעמאלס, נאר די קלארקייט סיי אין אמונה סיי אין השגת אלוקות וואס מ'וועט זוכה זיין דעמאלס, אויף דעם גליסט מען. Now אויב מ'האט אזא שטארקע האפענונג מ'זאל אנקומען, מוז זיין מ'האט שוין אמאל געפילט. ווען האט מען געפילט אזא סארט קלארקייט, אזא סארט קרבת אלוקים? דאס איז געווען בשעת מתן תורה, דער פסוק זאגט אתה הראת לדעת, האסט ממש געזען, האסט ממש געפילט כי השם הוא האלוקים אין עוד מלבדו. ממילא עס קומט אן יעדן יאר מתן תורה, דערמאנט מען נאך, דערמאנט מען זיך די השגה וואס מען האט געהאט, די קלארקייט וואס מען האט געהאט אין עבדות השם און השגת אלוקות, איז די געגועים שטארקן זיך זייער זייער שטארק בשעת מתן תורה, ממילא פילט מען די reason זייער שטארק, איז די תאווה סאך שטערקער, און מען האפט אויף נאך מער קלארקייט, ועוד יותר טוב, ממילא לייגט מען רות סמוך למתן תורה, ממש מתן תורה on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.